декабря нохчийн мехкан первый тӀом дӀаболуш, и денош дага а догӀуш, и дага а лоцуш, цига дӀакхелхинчарна тӀера сагӀа а луш, конференци еш, вӀашагӀкхеташ, тӀаккха хьаьший бара баьхка Грузи махкара, Гуьржий махкара украинцаш. Юха ден тахана гӀалгӀай вежарий бу вай баьхка. Хорошо. ТӀаккха цу хьокъехь лаьцна иштта ши дош олуш, вӀашагӀкхетар вай тӀаккха. Вайца тахана ассамблея координатор волу Аслан Муртазалиев ву, тӀаккха Страсбурге гӀалгӀай юкъера цхьа представитель Тимур Оздоев ву, тӀаккха гӀалгӀай бахкачу наха юкъера цхьа воккха стаг волуш Мустафа Албаков ву, тӀаккха Норвегера генара хьавеана хьаьша ву Аслан Масхадовн воӀ Анзор. Да, марша вогӀу, реза хуьлда хьан. Шу марша догӀу. Дерриг марша догӀу. ТӀаккха вай Джамбулат ву, Сулейманов, ассамблея декъашхо ву иза, Бартмашо декъашхо ву иза, тӀаккха иштта даха цхьацца дош олуш, дистху дукха вай мехкашна. Къамел первый Джамбулатна гу дара ас, цхьацца ши дош аьлча, первый. Суна тахана хӀара цхьа жимма вай хилла предыстория йовзийта лаьа суна, вай муьлха дата, 92-й годехь хилла трагедия, 30 октября. 30 октября, Понтуаз яра и гӀала вай дахана долу. А, Понтуаз, да. Понтуаз гӀалахь, иштта гӀалгӀашна хӀоттам болу и сингаттам тезет дара иза, цига иштта дистхуьлуш гучувала вахана вара со, вара Шамил, вара Мухьаммад, вара. Цига хаза вай вежаршца, даггара дӀакхелхинчу нахана кадам беш, дистхуьлуш, гучу а девлла, хьадаьхкинчул тӀаьхьа, оцу дозанехь хилларг вайна хаа ма хаьа, и дуьйна, и цхьа конфликт, вооружённый, эскарш хьатӀе а тоттуш кхин а хуьлу. И вот этот конфликт цхьа массо шо хьалха доцу аса суна дуьйна. Ас яздина цхьа комментарий, иза вырезать а йина, ас и границаш обозначать деш йолу дуьйна. Цунах иштта цхьа хьажал, хӀара вайна хьатӀе а оьхуш, вайга хаза хабар дуьйцуш волу, хӀара вай гӀалгӀай ваша бохуш волу, вайга вежарий дуьйцуш волу, хӀара Жамбулат, хӀара шалхо юьйцуш ву, хӀокхахь доза туьйсуш ву, кхуза а вайга цхьа лицемерный къамел деш волуш санна, иштта выставить дина, цхьа мила ву ца хууш волу, цхьа неизвестный ник ю-кх иза дуьйна, доцца аьлча. ТӀаккха суна бакъдийча, иза муха хиллехь, со цунах юкъарш хӀоьттина. ХӀунда аьлча тахана иштта гур долуш ду и хьала ца девзаш дерг, и сурт, это можно так превратно понять, тахана. Муха делахь ас яздина хӀума а ду, ас аьлла хӀума а ду иза, даже если это вырвано из контекста, со цунах юкъаржа а ву, тахана, юкъарш хӀун ду ас дуьйцур ду, тахана. Делахь суна цхьа хӀума хьалха ала лаьа суна, тахана. Суна ала лууш дерг хӀун ду? Дала доссийна Къуръане дара. Рамзан. Ахуш, ахуш, гӀалта дас камера. Хьажал, Дала доссийна Къуръан ду-кх иштта. Иза, масалан, ас шен контекстера хьа а даьккхина цхьа аят, цу тӀе харц дерг дуьйцу Шамил, тахана? Да, дуьйцу, ара, вырезать дой, да. Керсна, харц а бакъа, да, нийса наоборот дуьйцу. Керсна хьажал, бусулба нах хӀара бах, олуш, шайн лаахь цхьа, даже иза исказить дело, если вырвать его из контекста. Цундела суна уггар хьалха дӀа ала лууш дерг хӀун дара, иза абзац из контекста вырванный ю, и его, естественно, со адам ма дуй гӀалат долуш. Сан багара дош гӀалат дар йиш йолуш. Ну, галдар йиш йолуш ду-кх сан дош. А из контекста вырванный вообще его можно неправильно понять. Цундела и цхьа оправдание ю сан дуьйна, что это вырванный из контекста. И специально приуроченный к этим событиям на границе, чтобы показать, то есть это однозначно вот это доказывает, что цхьа провокатор ву дуьйцуш ду иза, дуьйна. Цо шен цӀе хьайиллинехьара ма, хьан ву, муха бах, хӀун бах, когда это было, цхьа къамел дийта, ну, жоп деха стаг вац цига, дуьйна, нету, это ник ву. Вай кхуза хӀинца Шамилс ма-аллара, вай вовшах девзаш ма дуй, дуьйна. И вовшах лерам бу вай, дуьйна. Иштта къамел хила ма ца деза, дуьйна, стагана юкъера. Цундела суна сан позиция ас уггар хьалха дӀайовзийтар ю, со санна волу стага дийца йиш яц вайн юкъе гӀалгӀаша цӀурбу хӀума олу, дуьйна, и питан, олу, питан ду хӀума ю, сан дийца йиш яц. Цундела аьлча суна гӀалгӀай, нохчий цхьа бекъа а бекъна ши къам ду аьлла мнение яц сан, дуьйна. Тахана Шамилс олу, делахь, Жамбулат, гӀалгӀаша шаьш къам ду бах, нохчаша шаьш къам ду ма ала, олу иза. Суна хаьа тахана гӀалгӀашна и хӀума ца деза ву. Делахь, со, ас Шамилега аьлла, шуьга дӀабаста мара. Валлахь, сан даг чу дерг дац ала сан йиш яц. Валлахь, ца ала суна, Назране ваханчу нах, со кхечу къоман хьошалгӀа вахана аьлла ма ца гӀетта суна, дуьйна. Я Хасавюрт ваханчу а ма ца гӀетта суна, аьркхаш юкъа. Я Панкисе волуш, цу юкъе со цхьана хьошалгӀа вахана ву, со сайн къоман юкъахь вац аьлла ца гӀетта суна. Аьккхий бу цхьа жимма кхечу кепара мотт. Панкисехь болчеран бу цхьа жимма кхечу кепара мотт. ГӀалгӀай бу шен диалекташ ю-кх уьш. Вай буьйцу цхьа мотт болуш. Тахана хӀинца керла Ӏилма юкъадаьлла вайн ДНК олуш дона. Оцунна цхьа таллам бича, цӀонтарой, орстхой, тӀаккха гӀалгӀай, именно оцу Таргимский ущелье чу боьдуш болу гӀалгӀай цхьа дайш болуш карийна-кх оцу ДНК анализца а дона. Цо ма гойту вай цхьа цӀий долуш, цхьана дайх хьадевлла нах хилар. ТӀаккха мотт а цхьаъ хилча дона, цӀий а цхьаъ хилча, гӀиллакх-гӀуллакх цхьаъ хилча, дин цхьаъ хилча, Ӏадат цхьаъ хилча, мохк а бу-кх вай тахана хӀинца. Ши республика бина вайн дона, пачхьалкхо, керста пачхьалкхо ши республика хьайина вайн дона. Иза факт ю, вай отрицать де йиш йоцуш. Но ши республикалахь ши къам хуьлуш дац, хӀунда аьлча Ӏарбоша 27, 28 пачхьалкх ю церан. Иштта вай санна диалекташ ю церан разный, хьуна МагӀрибехь болу Ӏарбошна Аль-Джазирехь болчара ца кхета, я мисархой церан цхьа башхаллаш хуьлу церан, дика ца кхеташ хуьлу. И башхаллаш цхьана къоман юкъе хуьлуш ю уьш дона. Цундела ас цхьаьнгге ца боху, ши къам хетачара ши къам хета а йиш хир ю. Амма сан лично сомнение, со историк ву, цхьа сайн Ӏилман тӀетевжина а дуьйцу ас, сан личное ощущение а юьйцу ас, хӀунда аьлча суна тахана аша вийна дӀа ма воккхур ву, Тимур, суна хьо ца хета кхечу къомах дона, сайн къомах хета суна хьо. Ас цӀераш ца юьйцу, нохчи ву ца боху, гӀалгӀа ву ца боху. Амма вайшинна хьо сан къомах стаг ву аьлла хета суна дона. Мустафа сайн къомах стаг ву аьлла хета, Шамил хета а сайн къомах стаг ву аьлла хета суна, юххера дика вевза дела сайн дона. Цундела и мнение волу стага шен къомах волу стагана гӀонаг эр дуй, со гӀалгӀашна вуьйш хилча, сайн къомах вуьйш санна хуьлу-кх со тӀаккха. Если у меня такое мнение относительно ингушей, вай цхьа нах ду аьлла, тӀаккха со гӀалгӀашна лийча, сайн къомах вуьйш ца хуьлу со дона. Цундела ас са паргӀат дог тӀе куьг диллина дӀаала йиш йолуш ю со, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи аьлла, беза дуй ма бии ас кхуза Делан цӀе а йоккхуш. Шен ма-луъу и провокатор вуй сан, и вырезать йинарг. Цо шен ма-луъу хьахьегор ю хьуна интернет, шен луъург, цхьанний меттехь Джамбулатас гӀалгӀай къам оьзда дац, гӀалгӀай къам майра дац, гӀалгӀай къам гӀиллакх долуш дац, или гӀалгӀай къам цхьа сийсаз деш аьлла дош карор дац хьуна цунна цхьанний метте. И ала йиш ю сан. Амма хӀара ас аьлла долу хӀума цхьа стаго провоцировать вина, и дозанаш хьокъехь дона, исторический факташ йийцуш со, историках тера, да, исторически в таком-то году было так, в таком году это было так, бохуш, со ас дуьйцучу заман чохь, нет, там граница Ингушетии была до Алхан-Калы аьлла, цхьа хӀума яздича, цу дуьхьал яздина хир ду ас иза дона. Ас оправдываться ца во со, хета ас и яздина хуьлуьйтур дацара ас тахана сайн кхаьчча. ХӀунда хуьлуьйтур дацара, вайн юкъе вай и цӀуд ца болла дуй дона. Да, са поддаться дина уьри эмоци дона, аьлла, хӀунда аьлча сан мнение, вай паччахьаш лаьттан болу Джохар Дудаевн хилла мнение, Руслан Аушевн хилла мнение ю сан, вайн къоман юкъе доза хила ца деза. И ю сан генеральный, вот, хьаэцча, фи асли олу Ӏарбоша дона, бухе дилча, шен бухе дилча, сан мнение, вайн юкъе доза хила ца деза аьлла ю сан мнение. Амма факт ас признавать до, ши республика цхьа доза ца хилча ца долу. Тахана вай реза долуш къастийна дац и доза. Амма къастийна дӀадитина ши дона, гӀалгӀай дехьа а вехар ву, сехьа а вехар ву, нохчий дехьа а вехар ву, сехьа а вехар ву. Тахана хӀумаш вай дуьйцучуьра саца ца дахь, вай хӀума нагнетать дечуьра саца ца дахь, вай керстанна луург доккхур ду. Вайн юкъе питана деза луучарна луург доккхур ду вай, цӀий Ӏанахь, и хӀума гена а дер ду. Вайн юкъе хӀинцалц цӀий Ӏийна дац оцу хӀуманна тӀехула дона, и хета суна коьртаниг дона. И цӀий Ӏанийта йиш яц вай дона. Цундела сан мнение иштта ю, тӀаккха аса, дера, Тагиевшегара цхьа гӀалат даьллехь дона, цуьнга со гӀалат даьлла аьлла цхьа, и тӀелаца къонахчалла хила а деза дона. Делахь суна сайгара гӀалат даьлла ца хета цхьанна хӀуманна тӀехь дона. Тахана соьга оцу постагӀа бехк баккха стаг валахь, цо уггар хьалха дуй баа беза, чӀагӀо еза, валлахь, ша оьгӀазваханчохь нохчашна хӀума а ца аьлла ша дона аьлла. Я нохчочо ала деза, ша оьгӀазваханчохь гӀалгӀашна хӀума а ца аьлла аьлла чӀагӀо йой. ТӀаккха соьгара а дала йиш йолуш ца хуьлу и гӀалат, иштта долу гӀалат соьгара а дала йиш яц, тӀаккха со бехке ву. Амма цхьа иштта оьгӀазваханчохь ас кхин луьйш хӀума а ма ца аьлла цига дона, цхьа къовсам хилла а цига дона. Кхин ас хила хуьлуьйтур бацара кхин къовсам, и аьлла а хуьлуьйтур дацара ас дона. Вайн юкъе хӀума ца долуьйту вай. АлхьамдулиллахӀ, валлахӀи, чӀогӀа Дала, АллахӀа сий дойла. Амин. Тахана оцу интернет чохь дӀахьа къамелаш деш, вас еш, харцахь бакъахь уьш язъеш. Цул тӀаьхьа шайн дешан я дай боцуш, я ахь санна къонахчун царна ди, харцахь дан, харцахь дан признаться деш боху и нах. А вай иштта дац, вай даима ассамблея кхоллучу денца, я барт-маршо дӀайо, я бала ши дӀаболабелчу денца, даима де, гӀалгӀай нохчий, гӀалгӀай нохчий, вай цхьа, вай вежарий даеш, дӀа хьадогӀуш ду. Так что вай иштта лелаш болу нах бий, маслахьате, иштта йолу Хьамза, Джамбулат, иштта йолу Анзор Масхадов, иштта йолу Хьамзат Чумаков, иштта хабар вай имамаш де. Маслахьате нах бу уьш. Уьш де дискредитировать де гӀерташ, уьш де цхьа бех-бех гӀерташ лелаш бу цхьацца берш. Но гӀуллакх хӀун дац, хӀунда аьлча Къуръан, суннатаций, вайна юкъе латташ долу гӀуллакхций, чӀогӀа латташ бакъ уьш, иншаллах. Вай латташ дакъа ца та, иншаллах. Селхана оха мероприятие ханча ден, цигича гӀалгӀай ден, байракх кечдеш, иза аьдила, гӀалгӀай бу вай цӀена. Шу хьадогӀур ду аьлла, гӀалгӀай байракх вайла кечйина, украинцашна шайниг кечйина, иштта хьошалла дан кечдина дара тхо догӀу, шу сийсара хьадохкийла хилла, хаза Ӏийр дара вай догӀу. Да, хьа, делаш да, Пригородный район иза мероприятие хилча, вай дӀадахар, циги ден. Шу хьадаьхкар, да, хьа, лелаш, диканта мода ден, яр гаргало леладеш, латташ да, оха аренца ден, цхьаккха оха, просто невозможно хьан дакъа иза, нохчий гӀалгӀай ден, къост ден, хьан аьлча, дикан мода ден, дӀа ца отташ, вац ден. Саг велча ден, цигича ахча вӀашагӀтоха дези, таьзет дӀахӀотто дези, сагӀа даккха дези, латташ деций вай? Ца Ӏаш де. ТӀаккха ца Ӏаш деций вай, алхьамдулиллах. ТӀаккха оха иза чекхдар дац, иншаллах, ер санна ден, къонахий, хӀара Анзор санна ден, шу санна вежарий мел ду ден, иза Дала мукъалахь, чекхдар дац. Иншаллах. Иншаллах. Дала раьза хила шуна, иншаллах. ТӀаккха хабарш, шожа дош аьлча, Тимур, Мухьаммад ден. Тимур, Мустафа, Мустафа. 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 Мустафа, ялчи стокоса. Жамбулат, хьуна Дала сий долда хьан, хьанца сложиться даьлла ситуация. Хьуна хьайна ховш ду, иза дукха нах харцахь кхийттабар цунах. Амма яхар иза ник. Ник яхар хӀун бу са, нахана, вайна юкъе цхьа бохам бе, ца эздел хила, да, хӀама ду цу дер. Ну, амма юха яхар, Дела раьза хила хьуна, Дала сий долда хьан, тхуна хаам бер, иза мишта хинна ду, наха дӀахайтар, вайна юкъе вежаралла мара доцург, вайна юкъе барт мара боцург хьахайтар, гӀалгӀай, нохчий къоставеш боцург, амма тхо а ду иштта, вайнах ду вай, вай Ӏадаташ, вай дикан, мун, сагӀа, кхадар, вай цхьатара ду вай дерриге. Цудухьа вайна хаа дезаш ду иза, амма хьалкхуьуш латта кегийчу наха хаа дезаш дара иза дукхах, ну, вай ца Ӏаш долга. ХӀана аьлча хӀинца интернете яржа, хӀара блогер ший дар чекхдаккха гӀертачарна, зӀамига нах кхечу тайпара кхийттабо иза хӀама. Вай иштта вӀашагӀкхийташ, вай хаам царна дӀабича, вай барт болга, вай цхьа къам долга, иштта нийса хургдара иза. Цудухьа иштта вай вӀашагӀдетталур ду вай, Дала аьнна ховдолуш, наха вай ца Ӏаш долга. Дела раьза хила, Мустафа, Дела раьза хила. Ассаламу алейкум. Жамбулат, Дела раьза хила, хаза къамел дара, хаза хетта, дог достуш къамел дара. ТӀаккха дукхачу наха кхетадаьтта, ца долуш тӀе бара кхетадаьтта. ТӀаккха хӀама яхьий, аса къамел вала тахана. Вас ханчо, халахетар ханчо, суна къинтӀера вала. Со аса къамел де долуш вацара, вайна юкъе барт хила дезаш ву, вай ца Ӏаш ду. ТӀаккха цу агӀор вуй хьо. Иншаллах, цу агӀор тхо а ду. Тхо вайна юкъе барт хила дезаш, вай ца Ӏаш долга ховш, вайна юкъе вошалла долга ховш, иза вошалла дезаш, иза гаргало езаш ду тхо. Иза хилча бакъ хеташ ду. Дала аьнна дале, вайна юкъе иза хургья, нах шамиза ма-аллара, вайна юкъе иштта питана божабеш болу нах, яхачу тайпара, иза ур беш болу нах, иштта Дала тоба болу. Нагахь санна дикачу агӀор хьаберза бале, иштта хьаберза болу вай агӀор, хьан стаг Ӏахийша йоцу къамел дӀа ма дой, массарна дӀа ма хозий къамел. Тхуна юкъе барт болга, тхо ца Ӏаш долга, тхо вежарий долга, тхуна питаме хӀамаш, тийшабелхаш, цӀург бехкаш долу хӀамаш эшаш доцург, тхо бусалба вежарий долга эггара хьалха. Ваха дӀаяхьа. ТӀаккха Жамбулас хьадаьчу къамелах, аса къамел хьатӀаэцаш ду, Дела раьза хила, Дала сагӀа дойла. Дела раьза хила. Вайна юкъе нагахь санна болуш бале, барт ца безаш, вайна юкъе цӀург бехкаш, вай дахьай даьржаш бакъ хеташ, вайна юкъе дов хилча бакъ хеташ болу нах, нах иштта болу беций вайна юкъе Дала дӀабоху. Амин. Амин. Дала шен вай барт цхьаъ болу. Амин. Дала шен нохчийн гӀалгӀай мохк дика дала. Хьалуш вара, АллахӀ ву. Вайна беркат луш вара АллахӀ ву, вайна юкъе барт беш вара АллахӀ ву. Дала шен бартанца тоадолу вай гӀуллакх. Амин. Дала дика дара хила вайна юкъе. Амин. Дела раьза хила. Мухьаммад, Анзор, вистхила. Вистхила. Со шун тӀе веана. Алхьамдулиллах, олар, сан дуьхьал шу шун хьадаьхкина, буха тхо хиларна, вай вовшахкхетта дистхила йиш хиларна, хӀунда аьлча и вайна юкъахь хьийзаш болу и питана туьйсуш берш, цара оцу интернето баьссина бу церан мотт а, и аьтто тӀом бина бу оцу технологиша. Блогерш бу, шайн цхьа лазам хила тарло церан, цхьа цамгар хила тарло, я шайна тӀелаьцначу цхьана саго дӀатоьхча хила а тарло уьш. Амма цара лелош питана хилар вайна билгал ду иза. Я хӀинца Джамбулата ма-аллара, цхьа ник мила ву, хӀун ду а ца хууш, цу тӀехьа мила ву ма бакъдерг дийча, я гӀалгӀа вуй ца хаьа вайна, я нохчи вуй ца хаьа вайна. И тайпа наха, и вайна юкъа уьш лелош хилча, вай пхьегӀал Дала эша ма дойла цунах питана дуй, кхетарна. Амма царна дуьхьало ян вай хӀун ду хьуна аьлча, ас хӀинца хьалха ма-аллара, уьш муьлш бу ца хууш да балахь а, амма вай ма хаьа вай муьлш ду. ЦӀахь ма-дарра, кхузахь а цхьана юьрташкахь Ӏаш ду вай, вовшах тӀекхоччехь ду цхьана урамашкахь, цхьана цӀийношкахь Ӏаш а ду вай, Дала мукъ лахь. Юкъа гӀо дика а дан а долуш, юкъа гергарлонаш дис а луш, Дала мукъ лахь. Вай дайша аьлла ду-кх, гергарло лелийнарг бен хуьлуш дац. Тахана вайна юкъа гергарло а ду, Дала мукъ лахь. Цундела вай тахана иштта вовшах а кхетта, цхьа питана хӀума кхолладелча, шу хьа а даьхкина, я дӀаэша, тхо дӀадаьхкина, вай охьа а хевшина, и юкъе питана дац, хила йиш а яц аьлла, и наха дӀакхайкхо йиш хилар. Алхьамдулиллах, боху ас, цундела хӀара тайпа хӀума, Дала мукъ лахь, вай ма-хуьллу вай дӀакхоьхьур ду. И питанаш лелочарна вай дӀакхайкхийр ду, и чекхдер дац, Дала мукъ лахь. Вай хенара, вай баккхийчарна ас са ца гатто, уьш оцу питанах хьехабаларна, хӀунда аьлча церан хьекъал ду, уьш мудрый нах бу, царна хӀара хӀуманаш гина довзуш хӀуманаш ду. Синкхетаме бац хьалакхуьуш керла чкъор дуй кегий нах. Царна цӀий сиха хуьлу, жималла сихалла ю иза, вайга хилла ю иза массаьрга а. Уьш цхьанхьа шаьш Ӏехабелча, Ӏеха ма лойла шу аьлла, и кхайкхам бу сан цаьрга. ХӀунда аьлча вайна юьхь-дуьхьал вай вовшах кхеттачул тӀаьхьа вайна юкъа цхьа дов доций, цхьа мостагӀалла доций хуур ду. Амма сихбелча ала а тарло, ала а алахь, сингаттам цига бала а балахь, иза а къамел доцуш вай дӀа а доккхур ду, Дала мукъ лахь. ДӀадаккха цара да деза, вовшах тӀе баха а беза дӀадаккха, Дала мукъ лахь. Цундела ас боху юха кхин цхьа уза, алхьамдулиллах, шу тахана хьадаьхкина, вай и къамел дан а дина, и питана вайна юкъера дӀадаьккхина. Дала эша ма дойла вовшах, я АллахӀ. Дала тӀаьхье беркате йойла, я АллахӀ. Дала вочунна юьхьӀаьржонна лардойла, кегий нах ларлолаш, юьхьӀаьржонна ларлолаш. Анзор. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Тахана хаза вовшахкхетта вай, суна дукха чӀогӀа хаза хета вай иштта вовшахкхета йиш а йолуш. ХӀинца хаза сурт ду кху чохь дерг, вай барт бу. Барт бу вай хӀуъу дийца а ло, цхьа дийца йиш а ю вай, вай бусалба нах ду, цундела вай барт а бу. Суна хетарг, тахана Дала бохург дан деза вай, вай деш а ду хӀинца хӀара. Цундела ду, бац аса иштта хаза сурт ду кху чохь. Дала бохург дан деза, цхьа латта къийса а ца деза, цхьа вовше цхьа и хӀумаш леладан а ца деза вай, ца леладо, цхьа нах бу чохь лелош берш, уьш буьйцу ас. И провокационный. ДӀахьаьжча, мила ву ца хаьа, я нохчи ву, я гӀалгӀа ву ца хаьа иза. Может, гӀазкхи хир ву. Юкъа питана тосуш хир ву, вайна иштта ца хаьа, вай чуьччу догӀуьйтий, хӀара цхьа провокацеш лелош хир бу аьлла, тешан ву со. Цундела вай-м кхетар ду, хӀинца цхьа ма бахара по возрасту, и цхьа кегийнаш бу-кх хала, уьш тиха а бу, цаьрга даима вай вовшахкхеташ, цаьрга дистхила деза, и провокацеш юьйхайта деза, и латта къийсий, территорияш къийсий, и хӀумаш вообще обсуждать дан дезаш а дац. Вай хӀун къуьйсур ду? Вай вежарий, вай хӀун латта къуьйсур ду? ХӀинца тахана сан цӀахь цхьа керт ю, ас милла и гӀалгӀай вала, нохчи вала, цунна дӀалур ю-кх. Сам дац, къийса лууш вац со и хӀумаш. ТӀаккха чохь е цара язъеш, и цара лелош хӀумаш гичи хала хета, дог а лаза. ТӀаккха сайн ницкъ мел кхочу, цаьрга вист а хуьлу со. Суна гӀалгӀай бойза, дукха вежарий бойза, дукха къахьегна вежарий бойза, тӀам тӀехь дакъа лаьцна, вай царна чекхбойла, дукха гӀалгӀай кӀентий бу, дукха дӀабойла бу. Дала гӀазот къобалдойла церан массеран. Иштта, вай позици тахана дан дезаш дерг дуьйцур ду ас, коротко. Вовшахкхета деза, миччахь, муьлххачу пачхьалкхехь делахь, кху Францехь, Германехь, ва Норвегехь, массанхьа, ну, вай вовшахкхета, вовшахкхеташ, иштта Кегийчарна йиста а хуьлуш, хӀума леладан деза вай. Вай шадерш цӀа а доьрзур ду, и цигахь охьахуьлуш, шайн дуккха къамелаш деш болу нах, и граница йисте шайн эскарш дӀасахӀоттарш, уьш даим лаьттар бац, цара мел кехаташ тӀехь охьа яздичи доза, иштта ду я хӀокху иштта хадор дуй вай бохуш, по-любому и кехаташ дӀадойр ду и нах, и Путин нах, уьш дӀа а бойр бу. Вайна юкъахь цхьа а доза а хир дац, иншааллахӀ, вай къийса а хӀума йиш а яц, вай къуьйса а дац. Вай вежарий ду. АллахӀ аьтту бойла. Тахана цхьа тӀаьхьара дара хьаза, иштта меттигаш, алсам хугйолуш, дукха хугйолуш, вӀашагӀ, Анзорас аьллачу бен вӀашагӀкхеташ, дуьстхуьлуш ден, къамел дӀахьа деш ден, хила деза вай. Оха оцу ассамблея царний, хӀара ассамблея кхоллучу денца, оха даима ден, дӀахӀетташ ду тхо, гӀалгӀай оха цхьаьна, цхьа сообща, координированно ди, къамел дан долуш ден. Диско долуш. Рамзан, веза ма хьайх. Меттиг йолуш ю. Яра, иштта, вай главный дар, даха хала еш уважение вай. Главный дар. Ци комментарий чи даха деш къамел вайн гуш дар, вот, из уважение дӀаяла. Из даха ден упрек да ди гӀертажи, даха уважение. Тахана, оцу Кавказе мел я ва жо, население адаккхой, народ адаккхой ден. Цара лоран хӀума хила беза нохчийн къамаьл. Да. ХӀан, тахана 300 тысяч саг вийве, ерриг ден, берриг мохк буха бе. ХӀанз вагӀаш ву цу Масхади воӀ вайн юкъе ден. Тахана иза дакъа елха, цу бо берриг президенташ, пхи президент, цу накъа дакъа елха, къахьийга нах бу ажни. Тахана цу Кавказе хьалхашкахь, цу Кавказе ден къамаш, цара уважать деза. Не надо попрекать, не надо ден, цу харца къамелаш ма де. Деллахь ден, могуш бес, и дин, из дин дӀаотте гӀерташ, из маршо ден, яккха гӀерташ, къахьийгаш ма бара ден. Тахана оцу хӀуманца лорхӀам хила беза. И наоборот ден. Нохчий ден, гӀалгӀашца ден. Кабо къамаш царний царел лорхӀам хила беза. Тахана да, проблема чи признать де. Тахана гӀалгӀай ден, яхи ханап, могуш бес ханап ден. Да, да. Максимально, да, ден, конечно, ден. Нохчий къаман, ерриг нагрузка нохчий къаман тӀехь яра. Латташ. Амма ден, да, шайн могуш бес, хьацбеш дӀа ухуш, дӀа кхелхуш ден. Беженцаш тӀе а лоцуш ден. Шайн могуш бес, латташ ма бара иш. Да, иза, да, иза хьан признать вай, дӀа хьадой, а тахана вай деш дар фат. Короче, шо вообще иштта, шо иштта я, дӀа хьадой, упрекаш деш, латташ да вай. Иза хьан дӀадаккха деза, уважение хила деза вайн юкъе. А оз аренца, шо валла выбор яц шо. Валла выбор яц шо, нагахь санна или ден, вай ден, юкъе барт а болуш ден. Хьо безам болуш, уважение хила, или ден, цхьаккха хӀума хӀун доцуш, цхьаккха пайда боцуш, дӀа ву дуккхой ден. ХӀунда аьлча, вайнах мотт мишта лорбе беза вай, нагахь санна, гӀалгӀай нохчий, юкъе вай гаргало ца лелой. Тахана кӀезиг ма дий вай ден. Тахана вӀаший цхьаьна кхеташ, диста хуьлуш, дӀа-хьа ден, гаргало леладеш хила деза вай. Лелаш да, алхьамдулиллахӀ, нормально нах лелаш ба, уьш ден, хӀа, провокаторш, уьш ден, тахана, уьш минимум баккхаш ден, просто ден, они, ихний голос прорывается ден. А нормальных людей не слышно. ХӀа, нормальный нах, бӀаьргаш бац ден. Хьан бӀаьргаш бац вайн юкъе, нагахь санна. Хьан бӀаьрг бетташ хӀума хойцан царна, вай шаьш къамел дӀадедда. Вайна къамел цига ширк, вайна юкъе барт боцуш ду хӀумаш, дуц доцург. Вай совсбе беза в первую очередь. Цу лаьттаза гӀуллакх дий иза, лаьттаза гӀуллакх. Аш къамелаш дӀахьа деш дали, аш лаьттаза гӀуллакх цхьана сага тахана Ӏаткъа дезаш хӀума дац. ХӀунда аьлча иза вопрос решимый ду вайнаха юкъе. Технически. Вайнаха юкъе вопрос решимый ду, хӀунда аьлча вайна доккха ду вопрос, хӀинца гӀалгӀай къаман вопрос, доккха ду вопрос, да, Пригородный район. Ас тха вопрос ду, ас тха вопрос ду. ХӀунда аьлча тхугара дӀадаьккха доазув ду, ас ховша ду. Вай общий вопрос, вопрос. Джамбулатов, да, именно. Аш хӀумаш дали ца юкъе, актуальный дац тхуна юкъе. Шамил, Тимур, ас сайн хилла ситуация объяснить дира ас гӀалгӀай къоман муха ду. Так, кху чу тахана воцуш, Сулейман ву, воккха саг вара вай. Цу дийнахь цига хилла волуш. Сулейманна новкъа деана хезира суна цӀе, цунна цӀе йоккху ас, аьлча цига. Воккхах вай гора тӀе хьалаваьлла, хьамда вара цу дийнахь. Цунна и хабар дӀатуху а лаьара ду суна. Хилларг муха ду. Цунна ца лаьа суна, цунна даг чу вац йиса а. Сулейман Хешбуллахь дон дӀа олу. ТӀаккха тахана кхин цкъа массо а кегийрхой буй, нохчий, гӀалгӀай, цаьрга а эр дара аса дош шен цо камера чу эр ду-кх вай, уже ситуация объяснить йинчул тӀаьхьа. Вообще и проблемаш ю исторически, уьш специалисташна Ӏадика еза аьлла хета суна. Со историк ву, оха тхайна юкъахь историкаш, тхайн круглый столехь, вахьа а хиъна, хаза спокойная обстановка, эмоцеш йоцуш, вовшах тӀехбеттамаш боцуш, хаза документаш вахьа а доккхуш, карташ вахьа а доккхуш, решить дийр ду. Это нормальный процесс ю, рабочий процесс ю. Интернет чу хевшина, да, меня спровоцировали, да, любого могут спровоцировать, да. Вахина, неизвестный некаш дона, вот спорить, а это как раз разжигание, разжигание вражды между, вайн юкъе дов даккхар ду иза, дац. И хӀума дан мегар дац. Ну, ас и ма де алара, провокаторш Ӏийр ма бац, ас бохург ду, те искренние люди, которые тоже там под никами просто участники, уьш кхетамехь, кхета къамел ма ду ас дуьйцург дона, да. Какие-то провокаторы, я спровоцирую, не поддавайтесь провокации. ХӀунда аьлча, тахана вайн юкъе, когда перед развалом СССР были заготовлены несколько конфликтных точек на Кавказе, это Карабах, это Пригородный район, цхьацца меттигаш яра цара. И они шайн СССР йоьхча, шайн Российской Федерации Ӏедал хьачӀагӀдаллалца, чтобы эти территории не отпали, цара зажечь и конфликтные районаш дона. А когда есть проблема, хаза хьачӀагӀъелла, шайн пачхьалкх хьанисина аьтто ца хуьлу. То же самое тахана Ӏовдал волчун, очевидно ду, что вот по периметру Чечни готовятся конфликтные районы, там, в Дагестане, Ингушетии, чтобы вокруг тебя окружали не братья, не друзья, не соседи, дона, а враги, дона. Иза балехь дер ду, лулахошна а балехь дер ду, нохчашна а балехь дер ду, дона. И хӀума кхеташ хила деза, дона. Почему это там происходит? Муьлха хӀума а хьо, церан Ӏедал ду-кх, следователь яра, кто был заинтересован, олуш вопрос. Политический подтекст. Да, вот, то есть иза вайн хаа деза. И дерриг ца хилча, это такой политический уровень. На бытовом уровне там спорить легко, Тимурс или Мустафас или Анзорс, все это сказать, подтвердить, но хӀинца вайшинна далур ду дуьхьал дов Тимур, Мустафа. ВаллахӀи, далур дац, сан вуьш, сайн вуьш. А, ду, хьадис, со хьатӀе. Хаза бусулба, да, сибат долуш, так, сабар дан ду. Иш аса дан деза, аса бусулба балахь ду. Аса собар дан деза, вана. Вашим собар ца дой, ваши дакъаза вер ву, да, вана. Жужах чу ву. Вай баркху бац, пайда. Да, цундела и хӀумаш хаа деза вайн, да. ТӀаккха и дозанаш дӀадийцичи, схьадийцичи ас аьлла, валлахӀи, я нохчаш доза ма ца хадийна, я яллаш доза ма ца хадийна. Ас Пригородный дона, вай бусулба вежарий, вай къоман вежарий, Пригородный бай а байна, хьайгӀош танкаш, где дудаевские войска остановили, там граница прошла. Всё. ХӀинца цара подтвердить дина иза. ХӀунда аьлча административные границы — это как бы не политические границы между республиками. Республика цхьаъ хила ма ю вай хьалха дона. А именно административные вот районные деления, Давыденко яра. Вот. Цу спор хьаюьйцу ас, кху хьалха вайна юкъе дийцира, они думают, вот, ну, церан хӀун бехк бу, они видят, что раньше так было. Иштта хьан хила еза баха. ХӀокхара ду, 34-й год иштта хьан хила. Это спор, не надо нахана юкъе и тайпа хӀума дила дезаш дац. Специалисты пускай решают. А по факту, факт, ши республика хьан ма ю тахана. По факту, где русские танки остановились, вот точно хьовсур ду шу, там, может быть, метр туда, метр сюда, но именно там, где танки были остановлены, русские, там граница прошла в 92-м году. Всё. Иза там цхьана провести на цари договориться, на всё, всё. А кхайна, это всё временно политические решения там. Это не мы решали. Если нам предоставят решать, вот там будет справедливо уже. ГӀалгӀай хьабогӀур бу, историкаш хьабогӀур бу, нохчий хьабогӀур бу, баккхий нах хьабогӀур бу, шаьш хьабогӀур бу. Вот эццехь бен справедливо вайна юкъана дӀахӀуттур дац. Я более чем уверен, цу заманахь вай юкъе вай довза хуьлуш дац аьлла. Иншалла. Да, ну, надо дождаться этого дня, тахана юкъе ма дайта вайн питана дона. И аьлла хета суна дона. Иншалла. Дела реза хуьлда шуна, Дела реза. Может, без дале тахана вай вӀашагӀкхийтта иза мероприятие, которое вӀашагӀкхийтта ма дий вай, я просто попутно хьахдира вай, да, питана дӀадахкалц иза интернет чуьра. А иштта шуна даьхка Дела реза хуьлда, шу организаци яккхий ден, мероприятие еш ден, даьхка дӀакхелхачарна массарна Дела гечдойла. Ца ден хӀириш бо баьа ден, 92-м году хинчарна Дела гечдойла. Ца ден вай первый тӀамта, шолгӀа тӀамта ден вай дӀакхелха вежарий, йижарий ден, царна массарна Дала гӀазот къобалдойла. Вай ден хьалха бен паччахьий ден, Масхадов Аслан, Джовхар, массарна Дала ден, Дела къинхетам бойла царна, Дала сий дойла царна массарна. Дела реза хуьлда ден. Шамил, цхьа хӀума тидам ду, цо дара, сан баьхьа ма дуьллу, дӀа ма дерзина дара. Хьажал, хӀинца тахана санна дукха хьежна со оцу видеош чу ду, иштта. КӀезиг чӀогӀа, отдельно ингушский блогерш, отдельно чеченский блогерш, дӀа олуш, схьа олуш. Ну, тахана санна, Иштта представительный ду-кх вай, гӀалгӀай агӀор, нохчий агӀор, паччахь лаьттана ван, гӀазот волчун кӀант, иштта хаза ваха хойшан, сун цкъачун хьагина яц, хьуна дини ду. Валлахь, иза дакъа вай яхар де. Ахай ши, цӀагӀа дале, оза дале, хаза вӀашагӀкхийтта, гӀалгӀай, нохчий цхьана стол тӀа ахай къамел еш еций де. Вайн тан цӀахь вай дуккха иза къамел, алхьамдулиллахь. Если цхьана махка вале, хьан кхин представительный хир дара, хӀара Норвегия дуьйна хьан ма веаний, масалан, дона. Вайн кхуза цхьана юртара, да, со Парижера хьан веана, Страсбургера ду вай дона. ХӀара дона, Австрера хьан веана. КхидӀа вайн Дела шен дуьхьа вовшах тӀе а баьхкина, вовшах, хӀара иштта цхьа хӀокхунах хаза дош ала, кху юкъера вониг дӀадаккхина. Ницкъ тоьъна-кх вайн, доьналла тоьъна, ийман тоьъна. ТӀаккха суна лаьа дара, что иштта вай, кхидӀа а дона, цӀахь болу нах а вовшах хӀара тайпа маслаӀат йина некъаш лела гӀо дара-кх суна. Вай масал эца догӀуш. Иштта и билгалдаккхале со шен. Я, чӀогӀа дика аьлла, валлахӀи, дика, алхьамдулиллахӀ. Сан цхьа хӀума, Хьажа, вай дай Ӏабаташ дина цара. Тахана дикаччалц, масала, вай дайшна тӀе хин дийи къамелаш. Къонахий болуш, лаьтташ дола даш хьабехка бийш. Шин дай, тхан дай ца яхаш, цхьа къонахий болуш, цхьа тӀам долуш, цхьа вежарий болуш, цхьа динца болуш баьхна уьш, тӀаккха вай масал деза, вай къонахий дерг иштта чекхдовла деза вай, дийций керста наха деза дара хьан чекхдаккха деза вай. Иза ма баьхна решение ма яц иза. Нийса ду, Рамзан, нийса ду. Вай дайша хьан ма кховдор дӀадийла. Да, проще простого хьан ду-кх иза. Тхан институт яьккхича дац, тхан АллахӀ Дала низ лойла вай цу динца чекхдовла. Вай къам кховдор дарий, вай къам тиш дарий, вай къам, вай къам дӀадаккха бац, хьан дийша дац. Къамелаш дац, дусарш. Вайна юкъе яц аз, вай. Интернет. Цу лаьцна бала вай. Иш къамелаш дерш бий, иш къамелаш провокаци жикъи кхораш, иш блогераш, хабараш царги соцуш. Иш блогераш вай сес би бес. Иш къамелаш ма де, Дела ши даха. ЮхадагӀаш къамелаш, юхадагӀаш шай, бусалба, вай сан бусалба нах бакъажа. Но тахана кӀезиг гӀалат баьннарш, гӀалат баьннарш ба аз буцурш. Царга юхадовла дара ас, ма де иш къамелаш, ма де, моллах цу хьакъ лаьцна къамел ма де. Вайна юкъе барт хургболуш, вайна юкъе цхьа хургболуш къамел де. ХӀана аьлча, вай мостагӀашна дезаш ду хӀума ду шуна, нагахь санна вай вайна дӀа-хьа деш долу догӀанаш дий, вай мостагӀашна дезаш хӀума ду шуна, вай мостагӀашна ца дезар ду шуна вай барт хилар. ТӀаккха вай мостагӀашна ца дезар ду вай барт хилар, аса дика ду, хозагӀа ду, мерзагӀа ду. Дала аьннадале, иштта хургду кху вайна юкъе. ИншаАллахӀ, иншаАллахӀ. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم. وعليكم السلام.